والاستئجار فيما مر ضربان. أحدهما إجارة عين كاستأجرتك عني أو عن ميتي هذه السنة، فإن عين غير السنة الأولى لم يصح العقد، وإن أطلق صح وحمل على السنة الحاضرة. Nyang ka lheueh likot lantaran ka treb hana tateupeue lé, ka keuh lagée na likot laju. Nyang jinoe masalah ka lheueh peubuet haji keudroe ka meulalui ureuëng laén dalam istilah ilmu fikih geukheun sewa. Sewa. Jadi, kiban tata cara watée tasiwa ureuëng laén untuk peubuet haji keudroe geutanyoe bak surah mantong udeb teuh tapi ka leumoh dan teukeudi wali geusewa ureuëng laén untuk peubuet haji keu keuluwarga gobnyan nyang ka meuninggai. Dan bermula menyewa seseorang untuk mengerjakan haji dan umrah itu pada barang yang telah lalu itu dua pembahagian. Bermula salah satu dari dua pembahagian itu menyewa seorang yang tertentu. Nyan bék neuboh makna in, in na mata, mata tasewa. In syakhs, seorang yang tertentu. Seperti lafaz watée akad, ulôn siwa droeneuh geulantoe lôn, nyan teukeudi makdub. Ureuëng mantong udeb, tapi gobnyan ka leumoh, hana ék lé geuduek kendaraan, geusewa ureuëng laén secara tertentu untuk berhaji dan umrah. Meunyoe keu ureuëng maté, istajartuka an maiti, lôn sewa droeneuh untuk haji dan umrah geulantoe manyét lôn. Nyan sang nyang gét sebut nama. Meunyoe hana sebut nama, meunyoe ureuëng nyang tasewa geuteupeue keu yah tanyoe, keu nèk tanyoe, peurumoh tanyoe, aneuëk tanyoe nyang ka maté, nyan hana payah sebut nama. Biasa meunan. Nyoe nyang jadi masalah, hazihi sanah, beuna kalimat untuk mengerjakan haji umrah dalam tahun ini. Maka jika itakyin ia seseorang kon thon pertama, 5 thon ukeue, tidak sahlah akad. Berarti akad harus terjadi untuk peubuet di thon pertama. Thon pertama nyan meunyoe lagée nyoe, thon nyoe taakad, thon pertama jih watée haji ukeue. Itamong watée haji kan teuingat mantong Syawal, Dzulqa'dah, 9 uroe Dzulhijjah. Nyan waktu ihram atau miqat zamani untuk haji. Jadi, meunyoe taakad, meusti lam thon. Hanjeuet taakad thon nyoe peubuet 5 thon ukeue. Wa in atlaqa, dan jika itlaq ia, makna itlaq tidak menyebut kata-kata hadhis sanah, Kheun mantong ista'jartuka anni ataupun ista'jartuka an maiti. Hana dijelaskan untuk thon nyoe dipertanggungkan sah akad dan dipertanggungkan di atas thon nyang hadir. Meunyoe ta-akad jinoe ka keu thon nyoe. Lagée bunoe Syawal ukeue ka jeuet berihram. Cuma treb that. Hai ureuëng peureulée ibadat, karena lam ihram nyoe lam ibadat tanyoe. Bék beu-e. Ladôm ureuëng watée jak u haji, meunyoe tacok haji ifrad, treb ihram, trok sibuleuen. Nyan payah tatanyong, idroe neujak u Arab, neujak u bloe, peue neujak jép ie Zamzam, peue na ibadat. Meunyoe ibadat adak sibuleuen lam ihram, peue salah. Teuma hék bak tajaga, peue hék tajaga teuma? Ka hana leumo keubeue ideh. Tajaga nyang pantangan watée ihram. Wa yusytaratu li sihhatil aqdi qudratul ajir ala syuru' fil amali wattisa'il muddati. Dan disyaratkan untuk sah akad, nyan akad na mualif lam. Bék na pike akad laén, akad that nyoe, isti'jar, akad sewa ureuëng laén untuk umrah dan haji, sanggup orang yang disewakan, fa'il dengan makna maf'ul, ajir isim maf'ul, sanggup orang yang disewakan atas masuk dalam beramal. Bék geupeubuet, bék ureuëng ka leumoh geusiwa ureuëng leumoh lom. Tapi-tapi umu ka 60 thon, bék. Jadi ureuëng nyang tasewa untuk peubuet haji atau umrah, bék geukeureujakan dan luwah watée baginya untuk peugét persiapan, karena yang namanya haji payah musafir secara umum ilée, toe ataupun jiôh, karena Ka'bah ka hana i rumoh di inoe, foto nyang na, ada meujeuet tatawaf inan, ada kala bak teumpat manasik, ya. Ada pura-pura nyan, biar nanti ka tawaf inan. Ka habéh nyan. Wal makkiyu wa nahwuhu yasta'jiru fi asyhuril haji. Ibunoe ureuëng penduduk di luar Makkah, lagée nyan cara siwa. Dan bermula penduduk Makkah dan umpama Makkah. Makkiyah kota, lam kota Makkah. Umpamanya di luar kota Makkah, tapi dalam lingkungan tanoh hareuem. Karena tanoh hareuem leubeh luwah, kota Makkah ubit di teungoh tanoh hareuem iduek. Nyan sama huköm, yasta'jiru fi asyhuril haji, menyewa ia Makki di dalam bulan-bulan haji. Bulan-bulan haji kan Dzulhijjah. Ata bunoe nyan, miqat zamani untuk haji. Mulai Syawal, Dzulqa'dah, 9 uroe Dzulhijjah. Ka habéh. Siwa in, menyewa orang yang tertentu, hanjeuet laén. Musti gobnyan. Wasani ijaratu zimmah. Dan yang bermula yang kedua, model siwa ureuëng untuk peubuet haji dan umrah, ijarah zimmah. Melalui sidroe ureuëng tayue mita. Ya. Lam tanggongan gobnyan, kon gobnyan. Jinoe keu le agen ke? Agen kaméng, agen badal haji. Ya, ureuëng nyang ka rot nan profesi bisnis jih takheun, ya. Mita rezeki. Nyang ka ahli rot nan. Nah, asai musim haji beurangkat aju trok keudeh tawar dam. Nyang gohlom-gohlom Na dam karena geucok haji tamattu' kan keunong dam. Ya, untuk gobnyan mita kaméng. Na ladôm hana geutu'oh, hana geuseutôt. Nyan hana ibloe kaméng thôn nyan. Thôn keue ibloe kaméng hideh hana amphon, ka pih jeuet, ka murah. Icok bak ureuëng nyang peubuet haji tamattu' 300 rial, ibloe 100 kadang. Toh contoh ijarah zimmah melalui agen. Ha, hana tertentu ureuëng, seperti kata seseorang, "Alzamtu zimmataka tahsila hijjatin." Lôn peulazem tanggong jaweueb droeneuh neupase saboh haji. Hana meucukôp keu soe, ayat nan mantong ka jeuet. Nah, lôn peulazem lam tanggong jaweueb droeneuh neupase saboh haji. Keu soe hana payah peugah, meunurot inan. Wala yajuzul isti'jar fi hadzal darbi alal mustaqbal. Dan boleh menuntut sewa pada ini model di ateueh thôn yang akan datang. Nyoe bunoe ta'yin ureuëng tertentu kon beu thôn nyoe. Bahkan meunyoe ta-itlak geupeutanggong keupada thôn nyang hadir, tapi meunyoe lam zimmah, jeuet 5 thôn ukeue keudeh. Fa in atlaqa humila alal hadirah. Maka jika diitlak, ia seseorang yang menyewa dipertanggungkan akad di ateueh thôn yang hadir. Hana meucukôp keu thôn nyan thôn teujadi akad. Lagée surah bunoe cit, berarti lagée jinoe miseue teujadi akad, nyan berlakunya itamong buleuen haji ukeue. Nyan buleuen haji hana peugah lé beuh. Kon Dzulhijjah, Syawal, miqat zamani. Fatabtulu in dzakal waqtu, oleh karena geupeutanggong keu thôn nyang hadir meunyoe diitlak, bateue akad sewa meunyoe seumpit waktu. Seumpit waktu teukeudi geujak secara biasa, secara normal, han meurumpok wukuf, keucuali geugah, geukarat. Nyan sah lé. Karena wukuf uroe 19 Arafah. Zameun nyan na 2 uroe teuk. Keu han trok, karena itanyoe hinoe payah tajak ilée u Banda atau Medan, taék pesawat. Lalu nyan ipo keudeh 8 jeuem, nyan i Medan 9 jeuem. Trok u Jeddah, 4 jeuem taék moto keudeh u Arafah. Han trok lé. Meunyoe trok, mantong sah. Oleh nyan, peue na pesawat laju nyang jak u Arab? Tang hana meunyoe ka musim haji di Medan dan Banda Aceh, payah u Jakarta lom. Dak lam Malaya, nyan rutin na pesawat u Jeddah atau Madinah. Dan tidak disyaratkan sanggob ureuëng teurimong siwa lam zimmah ateueh meuranto. Nyoe jeuet bak ureuëng tuha. Agen umrah atau haji han sanggob lé geujak. Jeuet meunyoe sewa zimmah. Pakon? Karena kon musti gobnyan jak. Li imkanil istinabati fi ijaratid zimmati, karena mungkin ganti pada ijarah zimmah. Karena meunyoe ijarah zimmah, jeuet geujak droe, jeuet geuyue bak ureuëng laén. Beda dengan ijarah ain, jih ta'yin bak ureuëng nyan tayue. Nyoe dalam tanggungan ureuëng nyan, ho nyang geujok, geujok. Maka hana geusyarat beusanggob jak droe geuh. Dan kalau berkata ia seseorang, nyoe mantong dalam ijarah zimmah, cara jikheun, "Alzamtu zimmataka litahijja anni binafsika." Lôn peuwajéb lam tanggong jaweueb droeneuh untuk berhaji geulantoe lôn deungon sendiri. Ijarah zimmah. Zimmataka keumeunyoe. Tapi bak ujong, litahijja anni, beudroeneuh jak. Ijarah zimmah, tapi beudroeneuh jak, han sah. Batalatil ijaratu. Meunyoe lagée nyan dikheun, alzamtu zimmataka litahijja anni binafsika, bateue sewa dasar di ateueh pendapat yang berpegang akannya oleh Ramli. Hana takheun teungku kah, hana peue kan? Ureuëng Arab pane na teungku teuma. Lagée tuléh ju. Khilafan lima nuqila anil Baghawi. Nyan teuh nyang beutôi bari. Karena jameun watée lôn beuet-beuet na Bughawi. Na meurumpak zabit, ba sang? Hana bari, hana sya, hana peue-peue. Kan Fatihah nyan. Nan ureuëng. Lagée nan ureuëng lom, yoh beuet-beuet lom hai kheun nyang gét, si Sanun ikheun, ka iboh urai, iboh ujong. Kan jeuet cit kan, asai ka meusoe. Anna dzalika yasihu. Pendapat Baghawi, ijarah zimmah dudoe dita'yin sah. Hôi plueng. Wa takunu tilkal ijarah ijaratu ainin. Dan adalah demikian ijarah yang phon dipeugah lam zimmah dudoe ka ita'yin, jiplueng kepada ijarah ain. Ya. Nyang lagée nyan, watée teujadi berbeda pendapat. Meunyoe ureuëng nyoe geupeuplueng keu ijarah ain, ka sah. Meunyoe ureuëng jéh meupeue alzamtu zimmataka, ujong ka binafsika. Meupeue bateue ju. Ka habéh nyan, tatarék nafah lé, ma hana nyan, hana jeuet tajép ie, jatah-jatah jép ie. Tageureuhem mantong. Walawis hana lôn kheun baréh lé jeuet kan? Karena kan hana ikot ujian kitab nyoe. Dan jikalau menyewa ia seseorang khusus untuk mengerjakan haji qiran, nyang blah dih Tanjongan. Haji qiran gabung satu kali kerja, satu kali ihram untuk haji dan umrah. Phui. Hana dua kali meunyoe tamattu', awai umrah dudoe haji meungkleh-meungkleh. Meunyoe ifrad, awai haji dudoe umrah meungkleh-meungkleh cit. Nyoe sigoe ju. Sigoe tak dua pat lut basa Aceh. Sigoe ihram, peubuet laju, nyan na meutamah wukuf dan mabit dan rom jamarah meumandang deungon umrah. Umrah kan hana lé buet lheueh ta-ihram, tawaf, sa'i, meugunting, selesai. Nyoe hanjeuet. Ya. Tawaf dan sa'i ilôb laju. Sigoe tawaf, sigoe sa'i keu umrah nyan, keu haji nyan. Ya. Cuma hanjeuet tahallul laju. Parah wukuf ilée, óh lheueh nyan mabit dan meulontar. Baru selesai. Tata cara na bab-bab khusus untuk. Jinoe sidroe ureuëng geusiwa ureuëng laén meucéh untuk peubuet haji qiran. Keunong dam, nyoe geuneuk peugah dam soe bayeue keuh. Faddamu alal mustajir. Maka dam di ateueh ureuëng siwa. Nyan teukeudi droeneuh jeuet keu agen singoh, neupeuputôh ngon ureuëng sewa dam. Meunyoe geutanggong lé geuh nyan tamah lom. Tanyong keudeh ureuëng Arab padum yum kaméng saboh. 5 juta miseue. Ongkoh badal haji 25 juta, tamah dam 5 juta, 30 juta. Nyan contoh. Fa in syaratahu 'alal ajir, alah ka reuh ungkeung bari. Karena biasa meunan nyoe, kheun baréh baru boh makna. Maka jika disyarat ia ureuëng sewa akan dam ateueh ureuëng yang disewakan, niscaya bateulah ijarah. Nyan ureuëng sewa han geutem boh dam, geusyarat beu ureuëng keureuja bayeue dam. Bateue ijarah. Dan jikalau adalah ureuëng siwa untuk peubuet haji qiran itu gasien. Ureuëng siwa gasien hai geubayeue dam. Ongkos badal, maka bermula puasa yang dianya puasa itu geulantoe dam sabit di ateueh ajir. Nyan ka iplueng. Meunyoe ureuëng gasien kan hana bayeue kaméng dam. Ureuëng gasien hai geubayeue ngon kaméng muminah keupada puasa. Nyan puasa ka iplueng keu ureuëng disewakan, keu lé bak ureuëng sewa, karena ka badal. Pakon han bak ureuëng sewa, keunong bak ureuëng peue takheun nyan nyang disewakan teuh? Karena puasa jatuh ba'atnya dalam haji, dan dianya ba'at dalam haji tidak mungkin dikerjakan daripada mustakjir. Karena takdir surah bahwa sungguh mustakjir itu lemah dan mustakjir bukan tinggal di kota Makkah. Na teuingat ayat, "Salasatun fil haji wa sab'atun idza raja'tum." Puasa dam bagi dua, lhée uroe hideh, lhée uroe gampông. Sedangkan ureuëng sewa hinoe gampông nyan kan di Makkah, pajan geupuasa hideh lhée uroe teuma? Nyan alasan. Meunyoe ka meuminah dam daripada kaméng keupada puasa, nyan tanggong jaweueb ureuëng nyang disewakan, kon ateueh ureuëng nyang meunyewa. Dan jikalau dipeurusak lé ureuëng nyang disewakan akan haji deungon jima, ureuëng nyang peubuet haji gob lam ihram geumeuseutubôh haji paset. Nyan na nyang lucu hinan jeuet lôn peugah bacut. Karena lain daripada nyang lain. Nyoe kon masalah jima, droeneuh neupreh-preh nyan. Meunyoe paset haji deungon jima han jeuet piôh. Bateue seumayang ka han jeuet seumayang lé. Teuôt ilée. Bateue seumayang han jeuet seumayang lé. Berbimbang dengan ibadat nyang fasid, dosa. Ka teubiet geunteut, kon ka rusak seumayang, jeuet taseumayang lom, hana ie seumayang, nyan han jeuet. Meunyoe haji rusak deungon jima, wajéb mengerjakan yang belum dikerjakan. Ya. Pakon meunan, nyan hana tu'oh eunteuk meunyoe na geupeugah. Beda dengan ibadat yang lain. Paset haji dengan jima tapi mesti dengan nyan. Han jeuet piôh, peue nyang gohlom dikerjakan wajéb dikerjakan sampai selesai. Nyoe soe qadha. Nyoe masalah haji tasewa ureuëng laén. Ureuëng nyang peubuet nyan geupeupaset haji nyan deungon jima. Lazimahu qadha'uhu an nafsih. Wajéb akannya oleh qadhanya untuk dirinya. Nyan lagée kita Jawoe aju, ajir iwoe. Lé ureuëng nyang peusiwa droe untuk peubuet haji gob, ka geumeujima dalam ihram, di gohlom tahallul nyang keudua, paset haji, haji nyan wajéb qadha, bék geujak lakée péng keu ureuëng jéh. An nafsih, atas nama dirinya. Kon untuk haji badal. Nyan gura bacut na. Geupeubuet haji badal ata gob. Watée ka fasid deungon jima, qada atas nama dirinya. Ka keumeunai lé enteuk. Nyan na tuléh tapeugah. Meunyoe bayang-bayangan, karena nyang geuteurimong lé ureuëng nyang sewa nyang sah. Meunyoe ka reuloh kan hana rhot keu ureuëng sewa, maka tanggong jaweueb droe geuh untuk qada. Karena untuk qada leubeh-leubeh jiôh lewat dua marhalah kan perlu kepada kendaraan, bekal, nyan hana jeuet lakée bak ureuëng jih. Meunan mantong mangat paneuk. Meunyoe ka fasid deungon jima, wajéb qada, tanggong jawab ureuëng tueng upah. Bék geujak lakée péng bak ureuëng peu-upah. Na glah keu ureuëng peu-upah, pane glah lom meusah tan. Ha, nyan laén urusan nyang karena fasid deungon jima wajéb qada fur, hana tarakhi, nyang payah ingat. Sedangkan wajéb haji nyang asli alat tarakhi, ka sanggob jeuet hana tajak ilée, tapi meurumpok jak, bék teungoh-teungoh kalimat nyan beuh. Bék jeuet hana tajak ilée, han jeuet. Payah sambong, jeuet hana tajak ilée, tapi beumeurumpok jak. Meunyoe maté hana meurumpok jak, nyan laén. Nyata pasék bak akhé thon imkan. Fayaqa'ul qada'u, watée ka geukeureujakan thon laén karena ka fasid, jatuhlah qada. Titik. Wa alaihil mudhiyu fi fasidihi, nyan ata lôn peugah bunoe. Kewajiban di ateueh ureuëng peufasid haji deungon jima meneruskan. Biasa geuboh makna berlalu. Cocok sih, nah? Berlalu, meneruskan pada yang fasidnya. Haji nyang peubuet nyang ka fasid nyan, peue nyang gohlom geupeubuet wajéb peubuet. Wal kafaratu, nyan keunong denda lom. Di sampéng haji ka rusak, peubuet atra nyang gohlom peubuet wajéb dan keunong kafarah. Dubna kafarah, han tudub lé. Teupeu merdeka lamiet, taeun teuk. Wa tanfasikhu bihi ijaratul aini. Nyan, ngon ureuëng yue gampông nyan, nyang ureuëng peu-upah terpasah deungon fasid oleh ijarah ain. Ureuëng sewa gobnyan bunoe ka bateue. Kiban péng, wa yalzamuhu raddu ma akhadhahu minal mustajiri, dan wajéb akan ajir, ureuëng nyang disewakan, mengembalikan apa saja yang telah mengambil ia akan ma daripada orang yang menyewa. Miseue jipeusewa danoh blang iju. Nah, lagée lôn ngon almarhumah Umi. Ka fasid ngon jima, pulang danoh blang gob. Péng iju 25 juta pulang. In, oh, kon, wa baqiya alaihil hajju fi dhimmatihi in kanat ijaratu dhimmatan. Fayalzamuhu fiha ayatiya ba'dal qada'i an nafsihi bihajjin akhara lil mustajiri fi amin akhara. Pulang pasah, akad nyang ka lheueh pasah, pulang peue nyang ka geucok dan kekal atasnya oleh haji dalam zimmahnya. Meunyoe ijarah zimmah, mantong lam tanggongan gobnyan, jika adalah ijarah itu zimmah. Meunyoe ijarah zimmah, haji nyang geupeubuet ka fasid, peurtama ilée wajéb qada keudroe. Óh lheueh nyan, nyang meusangkot ngon ureuëng laén, mantong na hak jeuet geumita ureuëng laén jeuet geupeubuet keudroe thon ukeue. Tapi ata nyang kana pulang ilée, nyang gura kacau bacut na. Ha? Na meuri kacau lé. Hai punya ijok ka pulang, tapi haji untuk ureuëng laén mantong lam tanggongan gobnyan. Meunyoe geuneuk peubuet lom, geulakée lom mantong nyang ka pulang bunoe kan. Cuma nan pane abéh gak tuléh mandum. Nyoe kan? Dek, mungkin geujak gotong royong, meunyoe ka lheueh geupulang nyan keuh hana mungkin. Jadi, makna kekal haji gob lam zimah gobnyan mantong jeuet geulanjutkan. Dan ata nyang ka geupulang, meunyoe ureuëng saleh, oh, memang geulakée lé, ha, tengok. Bék trok keunan saleh kan? Fayalzamuhu fiha ayatiya ba'dal qada'i an nafsi bi hajjin akhara lil musta'jiri fi amin akhara. Oleh karena mantong kekal haji gob lam zimah ureuëng nyang ka paset haji bunoe, wajib akannya padanya ijarah zimah nyan. Ha. Bahwa mengerjakan, bék mendatangkan, mendatangkan tamé nyang na tapeubuet, soe-soe nyang tamé, yakni mengerjakan sesudah qada untuk dirinya dengan haji yang lain bagi orang yang nyewa pada thon yang lain. Ya. Jadi, thon ukeue geujak peubuet atra nyang ka paset ngon biaya droe geuh. Ukeue lom keu ureuëng nyang sewa. Tapi hana geutuléh nyan lakée pulang lom, nyan hana payah geutuléh lé sang, kecuali ureuëng bangai. Kan pulang, hana pulang jeuet. Cuma meunyoe proses jih nyang lagée na droe jih pulang ilée, sehingga untuk geujak keu ureuëng jih lom geulakée lom. Tameunan. Geujak keudroe pih jeuet, tapi han jeuet lam saboh thon. Kamoe ka lheueh, bék na salah ngon almarhum Abu Tumin, mita surah dalam saboh thon beujeuet dua kali haji. Han meurumpok. Na mupat han meurumpok. Na teuôt, na kupeugah. Sigohlom abéh seuleusai buet haji nyang kali peurtama nyan, boh rukon dan wajéb, tunak hana roh, rukon dan wajéb, han jeuet ta-ihram untuk haji keudua dalam 1 tahun. Bayangkan, ihram pajan abéh. Miqat zamani. Fajar uroe, nyoe kan? Iteubiet fajar abéh kan? Sedangkan tugas mantong rom jamarah. Rheueh Akabah ka jeuet malam uroe raya. Uroe 11 han jeuet atrét. Meukaleueng cit ngon nyan. Taneuk ihram mantong rom jamaah, bahkan meunyoe tacok nafar awal dua uroe, hana cara. Han jeuet ta-ihram kali keudua, karena gohlom abéh buet haji kali peurtama. Ha, meurumpok. Nyoe meurumpok seunang that. Ureuëng-ureuëng badal haji tiga, sithon nyan dua boh dikeurjakan. Han seumpat wukuf. Meunyoe laén hom tinggai-tinggai nyan jeuet taboh dam. Meunyoe tawaf, mantong watée asai ka lheueh wukuf, tawaf nyan beurangkajan jeuet. Sa'i pun beurangkajan jeuet. Yang inti haji adalah wukuf. Au yasta'nif, ataupun karena ijarah zimmah lé ajir digantoe siman yang berhaji iaman geulantoenya mustajir pada demikian thon ukeue nyan atau lainnya beurangkajan jeuet. Kembali keu masalah ureuëng sakét. Ingat, meunyoe mazhab Syafi'i, jeuet, hana musti maté. Tabadal haji nyang ka maté jeuet, mantong udeb tapi ma'dzub. Ma'dzub watée geupeugét ta'rif, ureuëng han ék duek keundraan. Meunyoe di luar dua marhalah. Nyoe diyueb dua marhalah, payah imé gulam. Peuék tanui gulam laju keudeh. Trok keudeh digulam bak tawaf, igulam bak sa'i, igulam u Arafah, nyan risiko geutanyoe toe ngon Makkah. Meunyoe jiôh, jeuet badal. Nyoe geupeugah nyan bacut. Dan jikalau menyewa oleh orang yang lemah, seseorang lain berhaji ia gantinya orang yang lemah. Fahajja anhu, maka telah berhaji ia orang lain ganti orang yang lemah, kemudian sembuh ia orang yang lemah, niscaya tidak sah haji untuk orang yang lemah. Bék jatuh boh makna, bom meureuet haji. Jadi ureuëng leumoh teukeudi geusewa gob ka lheueh peubuet, teupuléh, nyan han sah keu gobnyan lé, keudroe ureuëng sewa. Ya, cuma péng peue na geupeugah, na, alhamdulillah. Fala yastahiqqul ajiru ujratan alal mu'tamadi. Oleh karena han sah keu ureuëng sakét, sah keudroe ureuëng peubuet, ureuëng teuupah, maka tidak berhak oleh ureuëng teungupah akan ongkos dasar ateueh peundapat muktamad. Payah pulang péng gob. Hana rugoe karena haji keudroe geureuet. Nyoe kan? Haji sah keudroe ureuëng teuupah, péng gob payah pulang. Hana tapulang jeuet cit. Takheun sikrek, kupreh sakét nilom keu jeuet. Li ta'ayuni, oh ka. Wa yaqa'ul hajju naflan lil ajir. Jan peue taboh makna sah, bék jatuh lé, jeuet jatuh. Bak droeneuh kiban nyang mangat, lôn peue langkah-langkah laju. Sahlah haji akan haji sunat untuk ureuëng tueng upah. Karena haji tueng upah meunyoe gohlom geupeubuet keudroe meugeupon. Nyoe ka lheueh haji keudroe, haji nyang geupeubuet keu ureuëng sakét nyang ka puléh sakét, rhot keudroe ureuëng tueng upah, tapi ateueh nama haji sunat. Berarti meunyoe haji sunat payah tuléh HS, eh? Hah? Bék H mantong. Dan nyang ka lheueh geujak payah tamah angka. Lhée geu H, angka lhée peue, meunyoe angka dua kuadrat, meunyoe lhée peue kheun? Peue? Tri. Mudik. Ana muphom matematik ilôn. Matematik awai. Nyang na jih angka dua tu, kuadrat, H kuadrat. Nyan na gadeuh peugah lé sigadeuh. Ubit. Ubik. Karoh. Karoh bareh ka jih. Dan jikalau geujak ureuëng sakét, nyoe ka gura. Masalah ureuëng sakét geupeuupah haji bak gob. Nyoe ka trok geuh, ho trok u Makkah. Kiban geujak bék tanyong, aulia kadang. Ataupun Arafah. Pajan di tahun berhaji ureuëng tueng upah. Ureuëng tueng upah pih inan, nyang sakét pih ka trok keunan. Tidak sah haji ureuëng tueng upah untuk ureuëng sakét. Kalau ka musibah lom. Li ta'ayuni mubasyaratihi binafsihi. Karena ureuëng sakét meunyoe ka trok u Makkah atau Arafah, han jeuet lé gob peubuet. Payah peubuet keudroe. Kan sesuai bunoe. Geupeubuet lé gob karena sakét. Makna sakét inoe han ék geuduek kendaraan han trok u Makkah dan Arafah. Nyoe ka trok. Nyan bék tanyong kiban trok. Meunyoe tanyong jawaban jih keuramat. Adakala hana laén nyan, cit nyan, nyan peue laén. Hana jadi adakala. Wa yalzamuhu lil ajiri ujratu. Nyan nyang ka. Wajéb akan ureuëng sakét untuk ureuëng tueng upah oleh upah. Han jijok pulang. Berlainan meunyoe rusak bunoe. Rusak, dimak, jicok pulang. Meunyoe lheueh geupeupah bak gob ka trok gobnyan keudeh, han jeuet cok pulang ongkos. Tapi haji wajéb peubuet keudroe. Cok pulang han jeuet. Dan haji teungku tueng upah jih han rhot keu ureuëng peu-upah, rhot keudroe. Ureuëng nyoe wajéb peubuet keudroe. Soe ureuëng nyoe? Ureuëng keuramat. Pat beda, di likot wajéb pulang, surah nyoe hana wajéb pulang ongkos. Bermula perbedaan antara ini trok ureuëng sakét keudeh dan barang sebelumnya yang paset, annahu la taksira minhu fi haqqil ajiri fi syifai. Bahwa sungguh ureuëng nyang sakét hana taksir dari ureuëng sakét pada hak ureuëng tueng upah pada puléh. Di likot puléh, na geupeupuléh, puléh pane anta syafi, nyang bi puléh Allah. Jieb ubat wasilah, rajah wasilah. Meunyoe hadir, nyan taksir. Nyan beda. Hideh puléh, kan hana geupeubuet puléh nyan lé ureuëng nyang peu-upah haji bak gob. Meunyoe hadir, geupeubuet nyan. Hinoe taksir, maka hana pulang péng. Hideh hana taksir, pulang. Ha, kaum buliet. Nyang penting buliet. Surah lagée nyoe nah. Bi khilafil hudur. Beda puléh sakét hana taksir, meunyoe hadir taksir, lheueh tapeuupah gob ka tajak keunan. Cok teuk hana cok pulang péng. Ha, meunyoe hideh, lheueh tapeuupah ka puléh, hana meudaleh keu gobnyan walaupun na geuuet ubat. Keunan na dukon jak rajah lom puléh daripada Allah. Fahuwa yasyfin, ci tarék dah. Hai, ayat Quran, ilôn hana teuingat mandum. Oh? Ka. Itu keu lôn mandum hai teubiet na keutak hék tu. Penting nyang na nyang mantong, fahuwa yasyfin. Nyang peupuléh sakét adalah Allah. Fa innahu, peue nyan? Ba'da an waratsal ajir musirun bihi falazimathu ujratuhu. Karena hadir itu sesudah ikat janji dengan ureuëng tueng upah. Ka ikat janji ngon ureuëng tueng upah, gobnyan peubuet. Ulôn nyan tajak droe nyan jalan taksir. Muksirun bihi, taksir ia seseorang dengan ikat janji uroe jih, óh lheueh nyan ka geujak droe geuh, falazimathu ujratuhu. Lazim akan ureuëng mustajir ujrahnya, ajir nyan saboh-saboh. Oh, zamir. Peudunggai poh. Mantap. Oh. Dan adapun bermula rukun-rukun haji, maka enam. Yang pertama ihram. Peue makna ihram? Kan meunyoe ahrama yuhrimu ihraman, peuhareuem. Peue tapeuhareuem nama? Geuai teuk niyatu dukhulin fil haji, berniat masuk dalam haji. Nyan untuk neupeurunoe ureuëng tuha lagée nyan mantong. Bék nak baca buku peutunjuk. Nawaitul hajja wa ahramtu bihi lillahi ta'ala. Ha. Neuniet mantong kan neutamong dalam mengerjakan haji. Bahasa Aceh tapeurunoe. Bék peurunoe bahasa Arab. Geubeuet han taputan. Bahasa Arab nyan haji keu Fatihah sagai. Seumayang. Maka jika ihram seseorang dengan dua kali haji, sahlah satu kali saja lôn ihram untuk dua kali haji. Karena hana mungkin lagée haba bunoe. Keu saboh cit sah. Dan bermula yang paling gét bahwa menentukan ia seseorang dalam niatnya. Peue tatentukan. Haji thon nyoe sang, nyoe bunoe kan hana, ya. Dukhul fil haji, ya. Nyoe beutayin haji dalam thon nyoe. Karena Allah Ta'ala. Oleh karena demikian, nyoe na penjelasan, jikalau ihram ia dan itlak ia, lagée bunoe, dukhul fil haji. Nyoe pat hana jadi bunoe, jinoe. Dengan bahwa berkata ia, "Nawaitul ihrama." Ya, inan. Hana tapeumucéh haji. Meunyoe ta'yin berarti beuna meuceukeut kalimat haji lam niat. Nyoe itlak nawaitul ihrama mantong, hana haji. Au nawaitul ihram bin nusuk. Lôn niet ihram dengan nusuk, karena nusuk masih ihtimal dua. Boleh haji ataupun umrah, hana ta'yin. Nyang gét beutata'yin lagée bunoe. Lôn tamong dalam haji. Meunyoe ta-itlak nawaitul ihram ataupun nawaitul ihram bin nusuk, maka jika ada ihram dalam bulan haji, dalam bulan-bulan haji, kan kamoe ho ju, sarrafahu ila ma syaa, dipeutajo ia akan ihram kepada apa saja yang dikehendaki daripada umrah ataupun haji. Sidroe ureuëng itamong Syawal dan seterusnya, gohlom diteubiet fajar uroe raya haji, geuniet ihram secara itlak, hana geuteuntukan untuk haji atau umrah. Meunyoe mantong dalam miqat zamani haji, nyan jeuet, peue makna tasarruf, geugunakan. Jeuet geugunakan keu haji ataupun umrah. Nuskaini lagoe. Karena kiran bunoe ihram gobnyan nyang mutlak jeuet keu haji dan umrah bandua aju. Kiran, kiran, blah deh tanjongan aju. Ha? Hana meugleh-meugleh. Ha, ataupun salah satu dari keduanya nusuk, keu haji mantong ataupun umrah mantong. In kanat waqtas sarfi salihan lahuma. Jika adalah watée geualihkan ihram mutlak bunoe keupada bandua, mantong diteurimong. Saleh nyoe kon saleh ureuëng beuh. Kon nan saleh dan kon ureuëng saleh. Cocok watée untuk haji dan umrah. Kemudian sesudah ta'yin, ka itentukan ihram mutlak keu haji dan umrah atau haji tok umrah tok, ya'ti bima ayyanah, mengerja ia dengan apa yang telah ditentukan bunoe. Keu kiran, peubuet lagée tata cara mengerjakan haji kiran. Keu umrah, peubuet umrah. Keu haji tok, peubuet haji. Fala yajzi'ul amalu qablah. Maka hana meumada beramal sebelum penentuan. Nyoe ihram secara mutlak peugét penentuan ilée baru beramal. Tanpa penentuan ilée han sah beramal. Wa in kana fi ghairi, alah, ka tuwoe, kamoe keuh baréh lom, sabab biasa meunan. Dan jika na ianya ihram secara mutlak pada kon buleuen-buleuen haji di luar Syawal, gohlom Syawal, sah ihram mutlak akan keu umrah dengan semata-mata niat yang mutlak. Hana tatentukan keu haji dan umrah, meunyoe kon buleuen-buleuen haji dan langsung keu umrah itaju. Falau sabaral ihrama wa lam yasyru' fi syai'in minal a'mali hatta dakhalat asyhurul, kalom, kalom bareh. Maka oleh karena meunyoe kon buleuen-buleuen haji geuniet ihram mutlak, sah keu umrah semata-mata niat mutlak. Jinoe bunoe meunyoe niet mutlak kon payah ta'yin meunyoe lam buleuen haji. Jinoe di luar buleuen haji hana geuta'yin, geusabar dalam kondisi ihram gobnyan. Tidak masuk pada sesuatu daripada segala amalan. Lheueh geuihram di luar buleuen haji, hana geupeubuet sapeue. Meunyoe geucok keu umrah, jeuet bunoe Tawaf, sa'i, gunting, selesai. Nyoe hana, ihram tok nyang na di luar buleuen haji. Tidak masuk dalam sesuatu daripada amal haji atau umrah, sehingga nyan amal nyan amal umrah, karena di luar buleuen haji, sehingga masuklah buleuen-buleuen haji ka trok tanggal 1 Syawal. Falaisa lahu sarfuhu ilal haji, maka tidak boleh baginya mengalihkan ihramnya kepada haji. Mupak, ya? Ihram di luar buleuen haji, kon sah keu umrah, teukeudi hana geupeubuet sapeue. Nyang seharusnya tawaf, sa'i, gunting, selesai. Nyoe hana, ihram sagai di luar buleuen haji. Itamong di buleuen haji, jeuet geualih ihram mutlak bunoe keu haji, tidak boleh. Pakon? Ka sah keu umrah. Hai, ihram di buleuen haji secara mutlak sah keu umrah. Hana geupeubuet sapeue, itamong buleuen haji Syawal. Jeuet geualih keu haji karena ka itamong miqat zamani had, tidak. Ho tigeumé, hai bak that mantong. Tawaf, sa'i, meugunting, selesai. Li'anna waqtan niyah la yaqbalu ghairal umrah. Pakon han jeuet alih keu haji ka itamong buleuen haji? Karena watée niet baroe jih di luar buleuen haji tidak menerima ia niat selain umrah. Karena niet ihram di luar buleuen-buleuen haji nyan keu umrah nyang sah. Teukeudi hana tapeubuet sapeue, tasaba, itamong buleuen haji han jeuet cit alih. Wa yajuzu ayyaqula nawaitul ihrama ka ihrami Zaidin. Dan jeuet bahwa ikheun lé sidroe ureuëng, ureuëng nyang bangai, jeuet meunan. Adakala ureuëng carông geupeugah-peugah, lôn niet ihram lagée ihram apa jeuet. Nyan tapeurunoe ureuëng tuha pih jeuet lagée nyan. Geuyakin that keu geutanyoe gurée geuh. Han teuoh niet, niet lagée kée niet laju. Ka habéh. Fa in kana Zaidun ghaira muhrimin, au kana ihramuhu fasidan in aqada ihramuhu mutlaqan. Teukeudi na si Zaid hana di ihram. Ka geupeusaban ihram ngon nyang si Zaid, si Zaid hana ihram, atau pula adakala na lah ihram si Zaid itu fasid. Sah ihram ureuëng bangai jeuet takheun meunan laju, hal keadaan mutlak hana meukait lé ngon ureuëng laén, berarti sah cit. Wa illa faka ihramihi. Wa illa meunyoe hana fasid si Zaid, lagée ihram si Zaid laju. Karena ho-ho nyang jipeutajô jih hindeu, jipeutajô keu haji dan umrah, kiran, ureuëng jih pih ka seutôt kiran lom. Ipeutajô keu haji mantong, ka haji mantong, ipeutajô keu umrah, umrah mantong. Nyan teukeudi tuoh ihram si Zaid. Teukeudi uzur makrifah ihramnya si Zaid. Lheueh geupeusaban ihram nyang ngon si Zaid ka gadôh. Hana meuho lé. Hôi jih keu kiran, keu umrah, peue keu haji. Kiban lé ureuëng nyang bangai bunoe, nawa kiranan, geuniet kiran laju. Nak roh bandua. Meunyoe geuniet umrah kadang kon, geuniet haji kadang kon, meunyoe kiran na ban dua peubuet. Cocok kan? Tsumma ata bi amalihi, lheueh geuniet keu kiran geukeureuja. Nyang bék mendatang ia apa? Mengerja ia dengan amalannya haji kiran. Dan disunatkan kheun dengan niet. Yang namanya niet urusan até, takheun ngon lidah huköm jih sunat. Fattalbiyah aqbaha. Sunat lheueh takheun lafai niat dan taniat dalam até, sunat lom membaca talbiyah mengiring dengan niat. Karena na mazhab laén, talbiyah nyan kon sunat, wajéb. Maka mazhab geutanyoe geupeuingat beumiréng laju, takot na amalan taklid kepada mazhab laén lagée teupeh ia seumayang ngon ureuëng inong, nyang kon Syafi'i lé enteuk. Maka tata cara beramal mazhab laén payah tapeubuet mandum, teumasuk nyan saboh nyang na teuingat, laén payah tabeuet ilée. وإذا فرغ من التلبية صلى. Ka selesai daripada talbiyah, berselawat ia, mengucapkan taslim bukan salam. Nyoe salam payah tajak keudeh bak kubu Nabi, "Assalamualaikum." Nyoe taslim dalam tasliyah, صلى وسلم, bék salam mantong. Keunan lôn peurunoe seulaweuet kriet baroe. اللهم صل على محمد, nyan kriet. Nyang hana kriet, اللهم صل وسلم على محمد, nyan mantong kriet cit, tinggai al dan saha. صلى وسلم. Membaca salawat dan salam keu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bék ateueh Nabi, beuh. Keu Nabi. Oleh nyan, mohon Allah Taala akan keridaannya dan syurga dan berlindung dari api neraka. Dan berlindung dengan Allah daripada api neraka. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، لبيك إن الحمد والنعمة والملك لا شريك لك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. Jeuet lagée nyan, jeuet lhée goe talbiyah sigoe ata nyan, jeuet meureutôh goe talbiyah kareuna geutanyoe beu-o tatôb ngon ata nyan. Muphom? Wallahu a'lam.